urumva nyama ahubwo nyama gico no muhanura muzo mumbwirira azogire biro ya consultance je nibaza yuko yikeka yuko zijya mpanura ziduhaye tutozumva sisi kibazo eske nyama ni grille de correction n'abatara aba broken heart bagenda bayirabe kugira baducire urubanza bavuge ko réellement ivyo yayivuze kari ivyo. Yeah, of course, yeah. Yavuze ati umunsi wa mbere episode ya mbere igeze ku mavyuzi 10,000 ku munsi. Ya kabiri igeze ku 8,000. Ya gatatu igeze kuri 3. Yo ni rugero rushatse. Reka tuzobipimire ngaho. Rugero rushatse abafana yo ni bantu bahe n'igiturire. Nta nabo tuzi. Nukuri turabasavye bazoturabire yuko Heyerma ijya filime ari mbi mu mafilime yose tumaze gukora. Ahubwo nyene gusa nanje namye nibaza ndabonye iri kirarabwa. Rugero rushatse abantu bariko barayiraba. Nena hayi gitu turabaha igiturire. This is Flash TV. We shine to progress. Hello, everybody, everyone, everywhere you are. I hope you are doing well, guys. Narko turashima ibintu n'ubuki ibintu ni umunyenga turashima uhora hatakagira kugira azigame abantu biwe cyane narko turi mu bikorwa mvabwenge none Fresh TV 257 kwandiko rero hose desande sana bwa Dr. Vlog aka ndikumwe na Plus Kid musore muto ariko munini mu bikorwa nakiriye umuntu munini n'ubundi kabisa muri no industry cyane ya movie mu bantu wavuga ko ari kuboko kunini kugira ibikorwa byinshi muri ko murabona bikunde atobayibesha na gato yitwa Ani Esperance Tubisabimana ni the CEO wa WARUBIZI company CEO wa WARUBIZI movies aho ni ku mbuga ngurukana bumenyi nuko baba bitwa twatanguye ubona twenga cyane watwengejwe niki madam natwengeje uko ntamenye ko twatanguye ntiramenye ko ari ukuntu aba business woman baguma bitaba ama telefone burakanya witavye nyinshi ndavuga ati reka ntangure uraza kubona basi ko natanguye hama tugire ufite ntiwambwiye ready narizi go turi muri vango action jewe ko ntari banyama bakameramani n'aba director nkaba mede nguze umva ngo actions mumeze neza ndakomeye turakubita tubangura turakubita kwibuta kubera ofise n'inama mu kanya ayo makuru yo namaze no kuyaronka buri minute ngahe rera trans umwanya turaca office na ndakwakiriye kandi kuri Fresh TV ukuri ndashimye cyane ndabakengurukiye ko namushoye kunyakira kandi nongera ndamutsa abakunda kudukurikirana kuri Fresh TV kabisa unkundire ndakubwira yuko uberewe ukuri wambaye mu buryo buri diplomatique nkunda cyane yani kubera ko nari sorry nari mvuye ku kazi wenda nabikunda hari ukuntu musike muza muri Fresh mwayubashe gose nk'umuntu w'umusore nkawe wambaye nk'uko uba wanubasha ahantu ugiye ukuvuga ngo muraduha na credit yacu mwubahwe gose merci normalement murambona nyine abantu baje ngaba biteguye cyo ituma kenshi natwe nubwo wejo bundi mutavyumvise kumwe woni Alo nazanye mutavyumvise kumwe wewe co kimwe kumbure n'abandi okay nawe sindamwibuka kubera haca benshi nzomukwibutsa imbo so nagupostinze kuri community yacu ndavuga ngo baguha amashurgo yawe bayaguha yari benshi cyane baguha n'ikaze okay abariko barakomanta mu nyuma bamba barire kumbure nzobisoma azonagaruka vuba canke ubutumwa bwiwe ndabubahe mugabo amashurgo yiwe yamushikiriye ndabakengurukiye kandi asa uraza amashurgo menshi bagiye bago asa niyo pantaro wambaye hasi ya rouge iyo ni rouge comme tel rouge sang ni rouge sang ya mashurgo abasa mwene y'amaraso mumeze gute muri WARUBIZI muri WARUBIZI tumeze neza cyane turi mu bikorwa byinshi biriko biranatugora gose mugabo nibaza ko narabonye ko abafana basimaze ibisi bidoga kubera ko mu misi yeze twari ko tubaha kabiri mu ndwi amana aho igiye nyene aho yagiye biragiye nk'abashavuye gatonya bariko barekrama abakinyi bamwe nk'aba Mimi Heye n'abandi ngabo tubamenyeshe yuko ofetse WARUBIZI abatavyibuka cyo batarabimenya novuga ni pepiniere y'abakinyi ni yogi okay nkunda kuvuga nagakuye kuri wewe burya ntavyo wari wibuka twarigeze kuba twari he muri vire shokundiha nzokuri hano warampaye akantu k'ikironde kavugitse iyogi nakumvise kuri wowe WARUBIZI ofete ni yogi y'abakinyi nico bitumye tuko turakina imisi yose muzoza murabonamwe abantu bashasha bariko baranovuga bariko barafata
bariko baraduza abandi. Yeah. Nico gituma rero ntituba twabibagiye mugabo tuba turiko dukora ibikorwa vyinshi kugira ngo tuzoshobore gushika. Turabona ivyifuzo vyanyu, turabona abakinyi mushaka, tuzokongera tubasabe baze. Ariko baravere barimo. Ravere au fait Ravere n'umwana wo muri Warubizi ico gituma ndashaka kubura mugabo abandi baba baje kudufasha. Nawe ni yogi muzindi muyandi canke yogi muzindi canke yogi muyandi iyogi erega iyogi iyogi sakantu kamwe ni kiri mu bwinshi iyogi kiri mu bwinshi nyaho uje bavuga isinzi indiri donc iyogi ni novuga ngo ni bavyita ituta ituta riteyemwo imbuto ziduga bakazobatura baza baratera handi kugira ngo zishobe gushamika pimie mu Burundi kazi igifonofono ndavyemeye kabisa nakora bati baravere barimwo hajemwo n'undi mutipe ariko arakundwa cyane yitwa Chris ubona yuko ariko araronkera hit muri Warubizi oya ariko aronkera hit muri Warubizi akura kansi Chris hit ya Rifis ariko ariko arabyibuha mu bikorwa muri muno muntu Chris nibaza yuko ariko bibaza ko ariko aronkera hit muri Warubizi kubera ko yakinye muri ntaho yagiye sino igihe yakina muri ntaho yagiye ntabwo yari uwa Warubizi mugabo yaradusavye avuga ati je n'ukuri ndashaka kuba mu naye ndashaka kuja muri rya yogi. Wow. Bivuze yuko ubu Chris ari mu yogi rya Warubizi. Ari mu yogi rya Warubizi twarabitangaje naho benshi bavuze ngo twamubeshe niwe yabidusavye kandi burya kubisaba ntibiba vyoroshe ariko twaramwakiriye. Yarandise. Konzi ibintu byanyu byose bica mu mpapuro. Sinzi. Muri professional cyane mu karere. Arashobora kuzobivuga umunsi wo muhamagara. Oya turaza no kumwakira mu masaha adashika 48 nawe nyene atubwire mwijoro ryakeye twakiriye uwitwa Jina ari kumwe na Ediken usore nawe nyene ariko arabikora bagira ahantu tugera bari mwiyogi baje bose ni yogi oya bari mwiyogi bari mwiyogi mbega womenga sinabitaho ni mivyaro iri wakoze terme nziza ngo ituta nituta donc bege navuyo n'imbuto ziri mwituta mugabo baje ntibakiri ntuzenya ubu nivyo bajya barabatuwe bategwa ku mutumba ndakwigishagira kwitire kwe ubu ibiti byaratuze abantu barabibona so nako ndavuga uburyo twabakire turagera hano baravuga ati ibyo ntaco tubivugako ndavuga ati Imana inkundiye nzozana nyirabyo ubu bibazwa kuba rero twakuronse n'umugisha ndashaka ubanze utubwire gatoya umwaka uheze nk'umurongozi ibikorwa mwarimwe muri Warubizi uburyo mu vyevariwa muri Warubizi vraiment umwaka w'ibihumbi 2023 nivyo umwaka w'ibihumbi 2023 niwo twamaze umwaka wabaye umwaka mwiza cyane no kuvuga ngo twarashoboye gushika ku mahangiro atari make ama objectif twarihaye gukora ku bice 90% ndiko ndatanga raporo kuba bosi wacu ibice 90% twarashoboye gushika ku ihangiro ryacu kuko n'igihe twari ko turatangura ubufadikanye twatangura gukorana na BMT nongera kandi tubakengurukira cyane BMT irongowe na Medimani Rakiza harimo na Giti Fisto aragira umukama umutunzi wo muri Kazoza wasigaye yiyita umutunzi ngo no future billionaire rich man urumva tubakengurukira cyane kubera ko ubu partenariat reka tubivuge gutyo c'est officiel partenariat yacu yagenze neza cyane iduha umwimbu mwiza cyane uwo tugeze kuno munsi iraduha aba followers benshi iraduha visibilité iraduha donc ivyo tugeze ko vyose turakengurukira abandi bantu kandi no kengurukira je no shimbira gose cyane abakinyi bagiye baradufasha twarakoranye kandi na Dodo fashe mwarakoranye twakoranye mu mwaka uheze urumva twashoboye gukora partenariat n'amakampuni abiri ni ibintu biryoshe hariho n'abandi twakoranye mugabo bitabaye officiel mugabo ngira ntibabikunze kuba officiel twarakoranye mugabo biragenda neza hanyuma ese yani twako mutaduhaye akazi aba promoters mutaduhaye akazi ubundi urumva wavuze ko turi professionnel ubundi mu leta yaramaze kuvota bije nukuvuga naho ubu ya handu bara niyo hateye ikintu cicaduka ubura canke imvura uri muri bije iba iri vote ntaho biva caduhiga handi hantu biva donc ntivyari vyatse nizere basi ko iyo bije ntayo twari dufise ko muyuno mwaka abantu mwabashizemo nibaza yuko abo dusangiye ibikorwa baravyumva ngira tuzoraba tubishiremo muga kandi
turabakengurukira ko mwadufashije usange tubakengurukire ko mwadufashije ngabo murazi yuko oya Fresh TV sindayivuga muri make twabanye neza na Comedy sindayivuga n'abandi bariko baraza ntaramenya buke turatuvugana barabizi kandi ndabashimira vraiment agenda muri page yabo kandi warubizi ndanabivuge warubizi bibanye neza n'ibinyamakuru banye neza n'abanyamakuru gusa amahera niyo tutararonka ngo tubahe ariko amafaranga mwabantu maze impamvu mba ndakavuze warubizi nimwe mu makampani isora amafaranga menshi mu bikorwa mvabwenge of course uko niko kuri birazwa ugacyumvira umuntu ashobora gusenya nka sheke y'imiliyoni 50 atari ni miliyoni 2 za promotion sengana mili yagiye d'abord warubizi rafite sengana mili kuri konti yarigeze kuyatunga womo ntimuduteza abarozi tukabanye tuvuge 50 tukabanye tuvuge 50 reka biraroshe guharura nubwo wafatira kuri bijo ukaraba nk'igikorwa nawe yagiye mwaduhaye yari cyari kibanyikanye n'indi filime mwari ko murakora ukaraba ama event mwage mukora ama press conference niki ayo mahera rega yokora hako turashimira aba partenaire baradufasha cyane nibaza yuko ko muri ko murabidusaba jewe moi je reconnais que ndemeza kandi umutima wanje vraiment urampa ukengurukira cyane ibinyamakuru bidufasha atakintu tubahaye mugabo mwibuke yuko burya ibinyamakuru turafitaniye confiance abakinyi ba filime magana banje uvuga ati sinivuze Fresh TV ntayo mvuze n'abandi banyamakuru mwemwe ntavyo mvuze mugabo ubungira mwana eka nubwo nabivuga nubwo twaba turimwo nyamase winyitwa nyama ntitumuha micro agahera kuri twebwe ntibari nisanzwe bavuga kareka oya erega ibintu byiza kuko nyama biriya bintu akora ntabikora n'inzigo abarika avuga ati none ndi umunsi nasomye nibaza acatangiye no kuyishira canke nuko atari bwatwinje natwera dukoreye ko amuguje muti pararenze umuntu akorera ku bantu agakorera no kumuhemba indamuhemba okay urumva nyama ahubwo nyama gico no muhanura muzo mumbwirira azogire biro ya consultance je nibaza yuko yikeka yuko zijya mpanura ziduhaye tutozumva aza tubwire azaraza ingorane mwo mwitura kwe umuntu nkawe je kwa nyama ukemera nyama ndamwemera kandi arabizi ko ndamwemera nyama ngo ni nika yawe avyumvise ngo ni nika yawe inika bisigura iki haje abari umuntu wawe wahagufi umuntu mushikirana oya nyama ako mugabo ani tuvugisha nyama ni inshuti yaje nyama ni inshuti yawe kandi nyama arabizi je ko ndamwemera akaja mu binyamakuru akanenga igikorwa wakoze ni bono natari ciza uwo muntu n'umugenzi canke n'umwana natari ciza mugabo kandi rifo ko abandi ba producer abandi ba cameraman aba editor niko babivuga ya abo baza baraye uko gwakoze kugira ngo bashobe kuvuga yuko bijya avuga ko nawe ashobora kugira mutunenge kwirika abantu mubizi mutashoba kwirikana ibikorwa vyo kuri mutunenge bisigura yuko turakeneye urundi ruhande bisigura ko tukeneye urundi ruhande atari urwanyama gusa nafise ikibazo eske nyama ni grille de correction niba atari grille de correction kubera kimwe mudashobora kuvuga je ntavyonzi je no kuri mbavyumva abantu bose filime jewe ijwi risohoka nkayumva na image umuntu kamubona we niso no kuraba ko ibintu by'abavyita vya kala je ama plan americain n'ibindi ntavyo bare control nabizi bikeya ndabizi abo wanga kubyinjiramo ntavyonzi yaba ndabizi nanje no usuyiza kora nkaraba biko heyerma zibaze kwija amakondisi ahubwo nyene niko karona madakibaza nivyo yize mbe hajya nivyo yigiye kuri kata usanga yabyize mwibarabara kuko ibyo dukora byose simaka ngo twarenze kwicara kuri za ntebe mu ishuri okay je muzombwira ko ari grade de correction kugira ngo twemere yuko ivyo avuze byose ukora amakosa ari amakosa okay kora amakosa tuvyemere ivyo akora byiwe byose navyo kubera kataza kutwereka ahantu ya dekonye okay uzi ikintu gihari nica kintu waruvuze nimba nawe hari ibyo akora kumbure byo batari byiza namwe nimuhaguruke mu bivuge je ntavyo kandi muri ya ntumbero yo kubakayinda niba ndabizi nanje no bishiza habona sinzi kubiraba mumurekerero we wabiza araba n'ivyo wanyu abivuge tukiri ngaho nyene ahubwo ngo tugirane mukosore ntabyonzi je ijwi risohotse muri film nkumva ivyavutse nkumva story nyene iraryoshe ahubwo gusanyama je mba nibaza nimba nko birimo sympathy biriya bintu nimba bayagize kubera ko nta bindi yoshima basi bihari urumva ubu nimba ari film ariko aravuga ko ari uburobe ese nta kantu nagato karimo ko gushima aho rashima hari izashima akeme ngagusa umuntu ashima ibintu byiwe ni oronera wenyene
nta wundi bivuze ko Oronera imbere ya Nyama niwe mukinyi wa filime mwiza canke niwe muntu ariko arakora amafilime meza sinzi kubera Oronera ntiyishima je sinzi wowe urishima se ntazi oya kwinjiriye mu rugo erega winjiriye oya yavuze ibikorwa n'ukuri abanumbeje kandi ibyo bikorwa ntaco ndabivuga tuzomubaza impamvu ibyantera abitera amashugwe usanga muhemba menshi tukiri ngaho bibaye ngombwa ko duca tunahinjira kandi nyene biba ari navyo ni filime muri ko murakora novuga ngo iriko iravugisha abantu niyi hari muri warubizi no mafilime ari kararabwa hano by the way nubwo Nyama we bari karayikubita nk'inkoni filime yanyu urujiyo rushatse Nyama yanayigarutse keje muri tumwakira yavuga ati warubizi barantaye hasi nimba bari mu zimizo dohereza ibikorwa mwabonye hari zanaho yagiye bakaduhisha ari novuga lebo oya ishari niwe yayikoze ishari niwe yagiye so yayikoze vraiment oya ntaco ntiyavuze izo yakoze gusa yereka aravuga ibikorwa byasanga mu mazi imisi mukora byakarorero aravuga ati nimba bazanye filime nkijya basa n'abantu bariko barasubiza umugongo inyuma ha gutera ikirenge berekeza imbere kugize imana nkabanda kuronse ibintu Nyama avuga nimba arivyo ubwo nyene nti muri ko murashira abantu hasi mu gihe bari basigaye bavuga ati bano abantu bararenze imbere nimba mutara ba mbere muri aba kabiri bariko barakora ibidasanzwe muri no industry reka nsubiremo akajambo umuntu yavuze je sindi muri competition n'umuntu n'umwe sauf avec mes objectifs sindi muri competition n'umuntu n'umwe kiretse n'ihangiro ziwanje muri competition ariko nimba uba wakoze igikorwa ciza birumvikana ugaruka ngo ugikurikize kibi gute ciza mbe cyari sinacize kibi ciza cyari iki ciza dufatire kuri filime zibiri iya mbere naho yagiye ishari murandyohera naho yagiye ni nziza amakungu yose arabeyize naho itarose game na kimwe muri festival naho festival yabigaramye ishari si nziza ni nziza na rujyo rishatse ni nziza nije ndiko ndivugira mugabo je nagomba saba promoter muzoze muradusanga kuri tele mumenye mwishuri twaravyize amanota meza y'umwana ava ku bintu vyinshi arava kuri ku buzima bwiwe bwo muhira bamwo arava kuri psychologie mbega umuntu afashwe gute sanzwe mbega mwigisha wa mwigisha ameze gute sivyo donc le climat ariko arakorera zose kuvuga ntushobora kuzana image nziza udafite umukameramani mwiza ushobora gukora image nziza udafise appareil photo nziza ushobora gukora udafise donc equipement ibikwiye hanyuma ugacuronka n'ikibanza ukoreramwo mais aussi nawe ukaba uriya umeze neza bivuze yuko mu gukorwa kwagiye igikorwa mushobora kuba mu mufuko bitari neza sico nshatse kuvuga je nagerageje kukwereka kugira ikintu kibe ciza ko haba habaye ikoraniro ry'ibintu byinshi nyene twigire hamwe sinashatse kubivuga ariko sorry sinashatse ofete sinashatse kubivuga nashatse kuvugana natumiye aba promoter muzoze muraja kuri tele murare klima abantu bariko bakoreramwo mbe ndavyite gute klima bariko bakoreramwo yuko iri favorable iyo klima ni iteranizo y'ibintu byinshi none musanze itari favorable ntimushobora kurindira ikaba favorable akarorero mbega ububi bwayo buri hehe naco tubanze dufatire kuri kino kintu ko navyemeye rega sije ani je mvugira abantu ivyo bavuze je sindi hano ngo nco rubanza ko je ndiko ndabitahuye je mugabo sinashatse ntuzenya ishari ni nziza kuyihe kote kuri kote Nyama yavuze jewe urazi kote nziza kubaza yuko bifise fatira ku byo yagaye image kumbura ifise ama image meza ifise directing nziza ifise so nziza abakinyi bagitinze neza umva ndiko ndavuga ibyo mfatiye ku bindi yavuga yuko muri rujyo rushatse bishobora kuba bitameze neza ifise inkuru nziza rujyo rushatse niki kibi image icambere yavuze ngo ese kamera tuzi iri mu zambere hano yo bari yo yakoze baravyishuye twakoreye igitega izuba ryaho nirisa n'iryo ngaha n'umuntu w'igitega nibujumbura ntibasa ico ni kimwe yarabakubise hasi iyo niko technique nta kindi ca kabiri yavuze ama image gusa so nimbi akinyi bakinye nabi yabaye nk'unavuga no ku nkuru uti ntiturabona ama episode menshi mugo uravye no bugitanguye ati histoire ishobora kuba idakaze none wumva wewe woca urubanza imbere y'ivyo rafuwa pase ndakwibutsa akantu yavuze yavuze ati twebwe rega ibintu byacu biroroshe abacamanza n'abantu babikurikirana apana wewe
appréciation ni personnelle. Yeah, of course. Urashobora none kubereka ari umukobwa abantu bose bakusaba kubenga ukamutwara ukamubenguka. Nukubera ko hari ibintu nyene biba biri personal nkukuvuze. Yavuze ati nyama yavuze ati mbembe hajya nyama niwe nanje kuvuga. Oya bibaye ngombwa ko tubuvuga. Nyama yavuze ati yeah. Ifilime umusi wa mbere yavuze ya Fresh TV mugabo. Ariko turi kuri warubi. Ntaco. Turi muri filime ya warubi. Okay, tuje kuri ntaho kuri yo rushatse. Tuvuga Yeah. N'abatari mu karere. N'abatari aba broken heart bagenda bayirabe kugira baducire urubanza bavuge ko réellement ivyo yivuze ko ari ivyo. Yeah, of course, yeah. Yavuze ati umusi wa mbere episode ya mbere igeze ku mavyuzi 10,000 ku munsi. Ya kabiri igeze ku 8,000. Ya gatatu igeze kuri 3. Yo ni rugero rushatse. Reka tuzobipimire ngaho. Rugero rushatse abafana yo ni abantu bahe n'igiturire. Nta nabo tuzi. Nukuri turabasavye bazoturabire yuko Hayerma ijya filime ari mbi mu mafilime yose tumaze gukora. Ahubwo nyene gusa nanje namye nibaza ndabonye iri kirarabwa. Rugero rushatse abantu bariko barayiraba. Nenaho igitu turabaha igiturire. Baza nkubaza. Nico gituma. Jesse kamera tuhavugira ibintu vraiment vyiza bimeze neza. Nico gituma navuze nti muzoze muraraba neza ibintu umuntu avuze yuko atakindi kintu kiba kihari. Ese akantu yavuze yuko ngo mwahagurukanye mu photographe niko. Mwahagurukanye mu photographe. Nakubwiye yuko ivyo bintu bijanye na kote technique. Je nta nakimyenzi. Ahubwo rero je nzokuzanira. Nzokuzanira equipe technique kugira ngo ivyo bintu mubiharire. Abo twakiriye ejo batubwira ati nkigiye mworonka CEO umuntu aba bifise. Ego urafise ababa bakurikana mugabo anti ko bubizi. Natanga cyane kumva ko warubizi bofata umuphotographe agasubirira mu cameraman. Ibaza yuko Cyangwa yagize agashari ko atariwe mwakoresheje nk'umuhungu wanyu. Ntavyo navuze. Ivyo je ntavyo navuze. Ndiko ndabaza. Ntavyo nzi ivyo ko atabimbwiye. Ya. Okay. Nacho nabivuze ko. Ama ikindi kintu rero ndababwire je ndabahimanura. Umuntu w'umusaza. Umuntu umusaza mugumenga mu vyitira umuntu w'umugabo. Oya, umusaza no kuvuga ni nararibonye mu bintu. Ndababwire basi je nk'umuntu mukuru, kandi yite mukuru kubera. Yeah, of course. Sumba benshi kame. Ibi bintu urabizi wemvesije kenshi umaze mu gihe warakinye. Jevuze de façon générale. Muri rusange ndabahe impanuro muri rusange surtout pour les entrepreneurs abantu baba abanyamitahe abantu bariko bariyubaka abantu bariko barubaka societe zabo twirinde cyane kumena ibanga ry'akazi. Twirinde cyane kumena ibanga ry'akazi kubera ko je nk'ubu muri ko murambaza ibintu bijanye na organisation ya entreprise yiwanje sishobora kubivaka ibintu birebire. Ubundi uko ejo hari hameze uno musi ko hameze mu mwaka uza ko azoba hameze bisigura meme no muri organisation nibaza yuko wewe urafise ivyo urabimenyereye. Mu buzima kugira ugende neza bwose hariho ibintu bita ese erreur. Nambiki chance. Sukuvuga yuko ndashobora kuba nabibonye cyangwa sidabibone. Kubimbwira nibo. Muga gutana nakabando ni bibi. Ko yaba gutana nakabando bibaho hari abana babarishe kera. Uko zikose bagaca bakwica ariko waragiye. Ubwo mu byaravuga ati nebigende bura. Reka mbana yenda mugerageza. Uko kwa. Bisigura. Okay. Societe yawe uyubatse ibintu uri kurabikora. Nukugerageza. You try and try again. Nukugerageza. Rero jewe mugabo sinemeza yuko ujiyo rushasa ari filime mbi. Mugihe muyivuze amaze gusoka episode 3 kandi vraiment abafana bacu no kuri barayikunze. Amaviews kabiri kiregeranye. Barayikunze. Comment zikaba ari nziza. Tuzobiraba. Kandi nukuri moi j'encourage abantu baraba kote negative. Kuko nizo zidukuza mu bisanzwe. Si vya bindi ushaka ndabisubiremo. Ni vya bindi nakubwirana iyo umuntu amaze kumenyera ko ibintu vyiwe ari vyiza. Ni kibazo. Ako niko vraiment. Ni kibazo. Twebwe rero. Yabinagoye ko kwa meliora. Nta numwe kubera ko reka genda bivuge genda kunda kuvuga ikintu ati tubeseriye. Tubeseriye mu kazi. Tubeseriye mu kazi kubera ko nibaza yuko ijya urabona yuko tuba dufite ama image meza muri Fresh TV. Nk'ubu je nagize inzobe. Nukuvuga nukuboko kujya mu ntari karakora. Hari uwundi muntu ashaka kuza kuri kamera ngaka akavuga ati yo ivyo image muzana gucyo biserutse bite. Akazana yirabura agashaka kubwira ati we wahinduye ibintu. Tu vois? Ari ibintu byo kwa apprécier. C'est personnel. Ibintu by'umuntu umwe. Na critique nazo nyene. Elle critique kandi ntucu ugomba ko
ibintu tuzi yuko batora inyishu imwe ni ibiharuro ariko ntibaca mu nzira zimwe ibiharuro nimba dukoze igiharuro bijya vya factorisation tivo abure nabishoboye ubuzi ibiharuro no ibintu baheza demonstration n'ibindi avuga ngo sacrifice demonstre nivyo nariko ndibuka urumva ndiko ndibuka bya bashobora guca mu nzira yiwawe igisho ngo a plus b si muri parenthèse exposant 3 buriya kiriya bintu bakidevelopa mu nzira nyinshi kubera ko ushaka konca mu nzira yiwawe sinca mu nzira yiwawe pourvu ko tugira gute dutore inyinshi imwe kugira musari regre de trois indirect inzira ibarimwe hariho umurongo jewe hariho des formules ziri simplifiées n'izindi ziri détaillées gose n'ama compose ndaberetse umutwe dusubiye mw'ishuri ibintu rero nk'ibi bintu vraiment tube seriye dukunde n'ivyo iwacu niko bakunda kuvuga vraiment supportingana ivyo sawa so ni igikorwa kiriko kirankoboka ko tabivuga nakana tuba ducishijemo kandi abantu aritse nabanye tuba dutegeza kubaha umwanya wabo bon je sinase nejo bagaruke vraiment je nyabaruro mubaze ndakwera message gizisoma avuze je cyatuvugana mvuga neganya izo nyishu nizitagije bitahura navuga ati bana nyama rero nimba yahora warubizi no muhakazi none ubaza ko nyama yarese kuvuga gusa muga hari ibintu atavuga niyo twabonye ko ari bibi ntaba bivuga navyo muga kandi je ndasubiye cyangwa avuga bamwe aba editor niko babita bajya abantu baditinga movie bajya abantu bagira montage yego na ba editor aba producers nabo nibajeko haze uwundi muntu bw'ababizi apana ibintu byo kwirigara ari ibintu byo kwitirira nimba bizi nawe naza twereke ibikorwa nyamari karakora ko heyerma meze neza gose ico kintu netwereke nakuru twokireka reka tugisimbe so ni kihe kintu murarikira abantu cyane cyane muri no filme yanyu iri hanze cyane cyane abafana muba mufise na benshi muvuga bati bakomeze bayirabe n'ibindi biraje muba mwumva mwobwira abantu cyane cyane nko kubirano bizanye na message n'ibindi abafana baba bakunda twebwe ya filme objectif twabitanguje nibaza ko abantu bamaze kubimenyera tubivuga jewe ndyoherwa cyane kubera ko mbona hariho utundi tuyogi utundi twamwa turiko turaduga muri filme ufise ukuboko kwiza buryo umaze kuramura abatari bake oya nta bantu naramuye jewe ahari ntumbwire gusa ngo ndabadondagure oya je nta bantu ndiko ndavuga hari abafilme menshi utiko turabona namwe afishe simwe mu ya posting hariho amafishe abakobwa surtout abakobwa twahagurutse rero ibintu bya brage tweba cabana turenganya ngo dupromoting abakobwa gusa kajya kantu je nako nako wemera none wewe uri naco nabivuze ko naje ko naje nakubwira uri muri tere ufisemwe abantu 10 umunani bose n'abakobwa dufate ko ba promoting iricarimo abantu 10 numva ko abakobwa rero baza kubonekana gusumba babandi naenda gare ku kantu vuze ati sirita abakobwa bariko barinjira rero mugaje imisi yose nje ngaha barabona yuko je atafoto tuba turi kumwe nawe mbeje kwiki haya mbeje kwiki je ututi foto zanyu nayihari ndice ndayishira ko mu kiganiro bayibona nayihari kiretse nibabona namba yuko bacha bamenya yuko ari yuno muzi namba yuko chamubona yaga reka ndaza gusohora yindi nta abakobwa beza ya ariko mbabona umuntu aramusafatiye kuri ico wereko kwifotozanya nyinshi you so beautiful, you naturally beautiful. Kuba ugira abaryosha inkuru biraba igeno promoting amugasha uri kuravuga rero ati amayogi yaje ari menshi ni ibintu biduhimbara gose vraiment kandi bagire courage hama cyo notumira abantu kuri filme yacu je rushatse ibagire patience hama zo ducira urubanza kuko turi juste turi muri introduction turi mu ntangamarara yaje amacari mu ntangamarara turi mu ntangamarara none hari uwo kubaza reso morale cankwe muga nivyo ntiharageraho umuntu yotoramwo iyo nyigisho rusange kwera nta nyigisho iraza mugabo nimba bahora babona ko hari ico filme yacu basigira tetre nigizo basigira ikintu bagira iyo patience rero ego ikindi kintu notangariza abadukurikirana n'abakunzi bacu objectif y'uno mwaka muri warubizi nuko tugomba kugura yindi branche naho hantu nashaka ko tugera muri uno mwaka ko nigeze kwazije mu mwaka uheze vraiment cyane na tu developer cyane igisata ca filme kandi igisata ca filme kiko kiraza naho nyene ngo tuko turasubira inyuma bwa ibyo byavuze umwe sinzi nabandi ko ariko abakinyi banje vraiment ariko bagenda ku ntambwe nziza
abandi dukorana bariko baradufasha kuba promotinga babashira mu mafilime y'iwabo ni byiza kandi turugura imiryango baze badufashe kubashikana kure hanyuma mwariko muravuga ko hari akandi kadirisha mwamaze ko turugurura tuzobibamenyesha mu minsi iza mugabo ni igisata kijanye cyane n'ibintu byo gucuruza byo kudandaza mwinjizemo n'igisata gisanzwe kirimo dufite departement zitandatu donc hariho zitatu ziri fonctionnaire oui mugabo hariho igisata gicumbagira cyane vraiment dukeneye ku renforce peut-être kubera ko tutararonka uburyo kugira ngo tushobore kubona ko kibaye naco stable nitwaburonka kizoba stable twaciye dusimbira ukindi gisata tugomba kurabe ko mwaka ushobora kubaho cyo kugurura gisata c'ubudandaje sinza kuvuga ivyo tudandaza mu gapuro mo hatubwira nimba ari nk'akarimentation nzoze nza kuhateramira bazi rero bikeshe nk'ubumva ngo nibere puro moma nzogaruka kubivuga puro moma turafise imivinyu gusa abantu bashaka kugira neza inshuti zabo abagenzi babo baze vraiment tubahe kandi c'est spécial ku bafana bacu n'abakinyi n'ivyo mu nzu udafise amafaranga turamuha kubera ko kuvuga umuntu azo ndagiheza ncanza gutora agacupa nimwadushorera mu bintu dufise tuzobatangariza mu minsi iza ntituzoba tugikeneye ko tubabwira ngo nimudufate mu mugongo muduterere kugira dukore film kubera ko dushaka twitwa autofinancement finance au fait mudushorere utwo tuntu twacu abakinyi bacu babandanye kumererwa neza bakine baronke uburyo bwo gukina basena neza baguma bakorera ubusa nabonye agafoto ryarega nibaza ngo nahantu muciye sinzabana bati babantu rero kumbe muraguye akarere kabisa no mwaka turarusha dufite ibikorwa byinshi cyane ni muri ya ntumbero mwihaye yo kubandanya guhana ubuzi ugwaruka mu mihinga itandukanye ibyo birimo ubuzi ariko ugwaruka twari kwabanye mu minsi yaheze mwari mwazanye mu muziki iciko turababona nijyabanga ry'akazi abastare bacu b'abaraperi bagiye duhura n'ibintu byinshi mu buzima soyo seriye kame ntibababereye abizigiye ntavyonze akamana abasiyorere biragoye kwakura nk'amajambo gusa ofete diko sinzi yuko wewe ndazi ko maze kubigerageza no guhurorera umwana ntavyo mvuga ndazi yuko hari abantu benshi wagombye gusapotinga muri bino bintu ariko vyanse kandi ugata umwanya wawe ugashira ko n'uburyo ukanabahigira n'amamarché mugo ugasanga uwo muntu yifite ibindi bintu mu mutwe yifite ibindi biharuro vyiwe kabisa ngabo jewe ico namavuga je nta muntu umwe ndahamagara ngo ndagusapotinga bo barakwitura ngo dufashe je sishobora kuza kukubwira kuko ibintu ngomba kugushiramo sindi sûr ko ivyo bintu biri muri we canke ubikunda mugabo je uje ukambwira ati je ndiyumva mwiki kintu kandi nabonye sindabashavuriye ni ya ese erreur bidakunze uja mu bindi kubera none twiga muri 10e ntitwavuyemo ama section nka 60 yego hari abagiye barahindura section bakavuga bati je nihenze ukarondeza hari abatangura kudandaza ikaranga vyanse kudandaza ikaranga ngoya ngo je ngo ndandaza itabi bikanga eputi ikaranga zonyene hari abantu zitunze zonyene hari abantu amugana nivyo wewe zanse umfite byanse ucumenga wogera conclusivati karanga nta muntu zotungisha voilà sido yawe ibintu wawe rero umuntu ugomba kumufasha umubaza we wumva iki jere nawe muri vocationnaire mugabo birumvikana yuko nk'abari abasore bashobora kuba barakurumbiye niyo mvugo nziza y'ikirundi cyane barakwangiye bitakunze ntibanyankiye barironde bisanga bari bibaza nari nase kubivuga mugabo nabo nyene barabizi hariho bamwe twabivuganye bari bibaza yuko kuririmba ari tara zabo sivyo muga hari ababonye yuko atari tara yabo hariho nabandi bakibandanya baracabandanya gusa ni vya bindi umwaka uri ha planification kavuga ati je ngaha nzoshiramo budget haraho nsizoshiramo natwe tuba turiko turagerageza kugira turabe muga vraiment abantu n'ukuri ba supporting abantu mu muziki bitwara amafaranga menshi cyane bitwara amafaranga menshi cyane kandi promotion mu muziki vraiment iragoye iraremereye ni ibintu bisaba kwagurukira muga nka mwebwe bice bisaba mugabura ama branch muvuga ati turamuhaye igisata c'umuziki nakijejwe Kiwa entertainment kugira ngo dushobore kubigira officiel mugabo je navuze kijaye na organisation entreprise sinza kubivuga ko cyane kuko ntuzi ko bitari nkakidobozi muraye mu mukubiti shop y'imivinyo dandaze urasi ko ritarayiwe kidobozi bambone imivinyo itandaza kabishobora niyabona bishoboka imiryango iruguruye aravyemerewe imiryango iruguruye nta muntu numwe n'abantu bose ko batwumviriza muri warubizi imiryango iruguruye
iruguruye umuntu wese yumva ashaka gukora ikintu kandi n'ibikorwa ni vyinshi. Fridolin wavyumvise ndi kumwe n'umwanditsi yitwa Fridolin ni Batro. Uyu muntu yandika neza arabaze mu muhakazi kandi muri n'ukuri jewe ndamushimiye nyene officiellement. Wow. kubera ko ari abantu ati jo abantu bakora umwuga nk'abacangero agakora ikintu cyangwa akakora ikintu ngo bambone. Jewe burya renda kugira ikintu kintu. Aba promoter dushoboye igituma sinzi ko muronka amakontra hari abaronka amacontract n'abandi bataba barashye. Rero iyo barose amakontra promoter reka ndabivuge kubera ko biri kuri rezo social babivuga. Iyo barose kontra ntibakora neza gusumba cangiye bakoze comme initiative. Je mpora ndaba burya je naho ntakunda kuvuga kuri rezo social ndabikurikirana. Je mpora ndaba n'abaririmbyi uno munsi ashobora gupostinga rimwe yarose partenariat n'igishiramwe gikaze abivuga rimwe kajavuga iyo kontra iri umunsi umwe mbe haje kabisa kandi ugasanga batirana yimuha yahora akora n'ama video ari mw'ivyo bintu bagira ibintu bagira barose irya partenariat yo kwamamaza entreprise nkabibona rimwe ngo basinya amategeko mugakurikirana imbuga ziwe nta n'umunsi numwe akivuze uri sire yuko uriya muntu agize irya deception azosubira kwitura umuntu wamugize ngo ambasada Brenda ambasada niyo garuka bitahure n'ukuri burya babashatse nabo baba barakunyaguritse ariko batavuka ibujumbura baba bavuye hariya baba bavuye hariya muntu ze hariya bahita gute hejuru hariya ivyanda gute uvuye ivyanda gute uraza amabuye ariyo oyaye ariko rero je mba nibaza ani je ndabifata nk'ubusamazi hari abantu mba mbona ngarutse nkuko no musore Fridolin mba mbona nk'umuntu yo mwanka gakontra na gatoye imbuga zosha nimba umugani wawe bato hava rero bayimuha ugacumuburaho abantu bose bafite ibintu byo kumenyekanisha na WARUBIZI rimwo avyumvise yuko Fridolin umwanditsi mwiza bazomurondere barabikintu cyitwa independent voice ariko mu minsi tuzona babwira n'ahandi hantu ari karakorera yandika kandi bizogenda neza nuko je ndamuteye intege hama okay twebwe muri WARUBIZI mugende umuhaye akazi izuba riva rega uya musore yobikora yarubije nta mfise cyo nagomba gutangaza vraiment officiellement to kuri promotion amaze kuduha je ntarinda namuzi narinda namuzi urazi je ko niviriye ruguru ahubwo nyene tubwire nibujumbura jewe ntahaba umwanya munini ubwa nabibona vraiment tukatukesha je n'abandi bantu hama twebwe turafise umugirwa mwiza twebwe ofite ndaguhaye ikintu kinini uca witegeje ko nzoguha ikindi kintu kinini muga turafise umugirwa mwiza wo kurondera umuntu yadopromotinze tukamuha nk'amayinite y'ukwezi kumwe navyo nyene officiellement bivuze yuko ayagabanye ayo arayagabanye vraiment jewe azoze ku biro tumuhe vraiment tumwankuhaje tumuha amayinite basima Kenya ashobora gukoresha mu yandi mezi sishoye ko yadetermine mugabo vraiment kontra n'akazi turaronka ubwo bushobozi murakoze ndabashimiye cyane mu kibanza ciwe je nibaze ko azogerwa kandi burya WARUBIZI irinzi ivuze ngo amayinite ashobora kuba n'ay'amezi 3 avuze itongo rero ishobora kuba n'iy'amezi 3 anyway ndanakwakire mfise amakuru yuko ngo tugiye kubana umwanya munini ibujumbura kino kibuga ntwari kuri kiboneka ko cyane simenyerwa ndashobora kuja n'ahandi oya sishobora kudetermina ngo nzomara umwanya munini mugabo officiel mu byonzi ndashobora kumara umwaka umwe ibujumbura Ibyo mbona umwanya n'umwanya n'indego uzoyurira je ndakiriye wibaza ko ibyiza je ntabishaka okeya ko nimwe utaranabishaka woshatse n'ubu waje no muri Canada kugira akapaka hari nimero mu diaspora nimwe je fise na ma plus one ari muri telefone ya soma na nimero mu diaspora numwe ndigira ndonka beje ko muri phone z'abasiyo ndazi muri discussion sino ubwo bagufite uri n'ingorane kandi ti photos so wana munezero kubana namwe si WARUBIZI sinzi ko hari akajambo kamwe canke tubiri mwotekerera abantu banyu babakurikirana ntaryo cyo tubaherekeza mu bandanye ni akajambo kamwe jewe nobwira abakunzi banje je nukunda abakunda cyane abakunzi ba WARUBIZI ndabakunda abakunzi ba filime ndabakunda hanyuma jewe nkabatumirira kandi kutugumiza kwicizere tubane mu bihe vyiza na bibi badusindikiza badufata akaboko kabisa mugumane kuri kugira ngo dushobore gushika ku ntambwe nziza twe dushaka nabo bifuza kugira ngo dushobore kuzuza ihangiro hanyuma namwe bwe je ndabakengurukiye gose ndashimira aba promoter baguma badufasha mu mugongo kabisa kuri intambwe ni ndende kabisa mugabo je mba numva mfise icizegiro yuko ibintu bizoshika
aho dushaka naho twashatse ko bizogera kabisa. Ariko inyuma ya kino gikorwa muri ko murabaha mu migambi myinshi mufise nzi yuko na filime mutosiga inyuma. Uno mwaka uraza guhera mwabakubise n'akandi gafilme. Contraire akuze ugafuta. Kontra ya BMT irabandanya. Uriya rero si kuvuga ko tuteko turakora. Nimukoma induru gose ngo amede nguruva ngo nimuriko murakora ngo mbere ngo inore ntindi ngo yahagaze ngo mbere ngo mwaratwimye ngo ndiyo rushaka. Erega nico gituma ko mwana yagiye yaraheze nizogaruka. Nane finale none ni muco gisigura vyo. Yego. Biriko ko ari finale. Rero turiko turakora. Umwaka ntushobora kurangira tutabaye igikorwa ciza cumutse. Swat kuri BMT cyangwa kuri warubizi. BMT irashobora gushira kuri BMT cyangwa ugashira kuri warubizi. Ariko n'ibikorwa bibandanya kandi bazoryoherwa nkuko baryohewe. Mwaratanze umunezero. Bagume baryohewe. Nibareke ibintu byo guharara. Bararyohewe nimba abantu batanze umunezero mu mwaka uheze. Warubizi rimwe kabisa. Merci. Turashimire cyane kuba mwaje. Bashimire cyane kuba mwatwakiriye. Tubashimire namwe bakonzi ba Fresh TV, bakonzi ba Warubizi, bakonzi ibikorwa mva bwenge mu Burundi. Mubandanye mutuba hagufi ibyumviro byanyu tucabikeneye ningira kamaro cyane. Dusubire ubutaha. Love you. Ciao. This is Fresh TV. We shine to progress.